Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. මේ අංගුලිමාල පිරිත දේශනා කිරීමට දේශකයා ඉඳගත් ආසනයේ සේදූ ජලය පවා සියලු උවදුරු විනාශ කරයි. අංගුලිමාල තෙරුණට බුදු හිමි දෙසූ උතුම් පිරිත දෙසමු ඔබහට සුවපතා. නැගණියනි, සසුනෙහි දෙවන වර උපත ලද අංගුලිමාල වන මා පැවිදි දිවියෙහි කිසිදු සතෙකුගේ පණ නැසූයේ නැත. එම සැබෑ වදනින් ඔබ ගැබට සිතක් වේවා. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ laṅkaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya. Jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jī voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanam udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanam udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanam udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanam udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa Santassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva idameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, Therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahā parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto ca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhāna dhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa Santassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parisayaṃ sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parisayaṃ sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parisayaṃ sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parisayaṃ sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parisayaṃ sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parisayaṃ sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhā Yathā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athohaṃ bhagini ariyāya Jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakамpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisiṃnaṭṭhāna dhobanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa tassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti. Sabbameva bhavissayā. Sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi na gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. මේ අංගුලිමාල පිරිත දේශනා කිරීමට දේශකයා ඉඳගත් ආසනය සේදූ ජලය පවා සියලු උවදුරු විනාශ කරයි. අංගුලිමාල තෙරුණට බුදු හිමි දෙසූ උතුම් පිරිත දෙසමු ඔබහට සුවපතා. නැගණියනි, සසුනෙහි දෙවන වර උපත ලද අංගුලිමාල වන මා පැවිදි දිවියෙහි කිසිදු සතෙකුගේ පණ නැසූයේ නැත. එම සැබෑ වදනින් ඔබ ගැබට සිතක් වේවා.